Lelo panyasa voice box Aboni Kalindo amene msukulu wa bunge la Malawi First the People First akufuna kunena kuti ayi amalawi nthawi yakwana yoti anthu andale tisamakhulupirenso choye kuti anthu andale amatha kumakangana pa msonkhano amatha kumakangana ku parliament koma zonse zija zikatha kuseliko amatha kukhala pansi ndi kumamwera limodzi ti akunena zimene chifukwa kuti nkhani imene yavuta masiku akuti atapirawa ndi nkhani ya 160 million malawi kwacha imene yaululika kuti ndithu chipani cha Malawi Congress Party ngati boma chinatenga ndalama zimenezi ndi kupereka kwa zipani zosiyanasiyana zokwanira 10 zotsutsa boma pa maliro a Saulos Klaus Chilima. Pakati pano sizikudziwika kuti ndalama zimenezi zinaperekedwa chifukwa chani kapena kuti ntchito yake inali yachani kwenikweni. Ndi Aboni Kalindo akunena kuti ayi ndalama zimenezi zangoonetseratu kuti anthu andale ndi amodzi kali kuboma kali kotsutsa onse amapanga zinthu zofana. Ndipo iwe Malawi khala tcheru usadzamukhulupirire munthu wandale. Nditi khale modzi pano panyasa voice box ndikuti Aboni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Kwa iwe mzanga osauka, malangizo wanga mama wa uno ndionena kuti chonde osamamudalira wandale. Wandale ukamudalira too much siku lina ukhoza kuzadya nazo mchenga. Anthu andale ndi anthu onama kwambiri. Kafukufuku akunena kuti anthu ambiri adagwa m'mavuto chifukwa cha anthu andale. Munthu wandale amazaoneka ngati wabwino kwambiri koma kumufufuza amakhala kuti iyeyo ndi chale, especially now pamene tili mboma ili la MCP. Ambiriwa ni mamafiya amene amaoneka pamaso ngati ndi anthu abwino koma ali anyenga. Chonde iwe munthu mzanga osauka uzikhulupirira wekha, uzikhulupirire wekha, uzikhulupirire ukaswiri wako, uzikhulupirire kuthekera kwako, osamudalira wandale. Andale pena amazaoneka ngati amadana koma ukaawunikiranso kwambiri samadana. Malemu Lucius Banda adayimbapo nyimbo yonena kuti andale ndi mizu yakachere amakumana pansi. Amakhonza kumatukwanizana mpaliyamenti koma akatuluka mene muja amakamwera tii limodzi. Amakhonza kumalankhulana zamwano pa nsonkhano koma akakumana kumbaliko amacheza limodzi. Kodi inu mungakhulupirire kuti mmene amadanirana a MCP ndi zipani zina nthawi ya maliro a Chilima anagawana ndalama? Sokairo akutinamiza ife ziko lonse kunena kuti anagawana 160 miliyoni koma ndalama zimene zidatuluka ndi zambiri. Chifukwa kafukufuku amene tampanga ife Malawi First akutiuza kunena kuti ndalama zonse zimene zidawonongeka pa imfa imene ija idachitika pa 10 Juni zinali 1.5 biliyoni. 1.5 biliyoni ndimene zidawonongeka. Funso nkumanena kuti kodi paja munkanena kuti andale agwirizana ndipo onse akugwirira ntchito limodzi pa nyengo imene ya mavuto. Ifetu anthu osauka tinkaona ngati ndi chiyambi cha mtendere, tinkaona ngati anthu andale sopano mwayamba kumalankhulana bwino kumachezerana limodzi koma ayi idali nkhani ya ndalama. Kuteloko zipani zokwanira 10 zidalandira ndithu ndalama nthawi imene ija ya maliro ija. Taxpayers money. Kumaona ali masuti phwafa, ali nkhopezo, kumakhalirana limodzi na agwirana manja, osadziwa kuti alandira ndalama agawana ndalama. Ndipo anthu a opposition ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Anzanu anakubwatika nalo ni filimu kuti akuonera kuchiteni testi pa siku limenelo likamadza tuluka audit report la ndalama zimene zidawonongeka mmene abera ndalama inunso muzakhale nawo pa ndipiti. Azanene kuti sife tokhatu amene tidalandira ndalamazi azipaniso zosusa analandira nawo ndalamazi. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri amene mmaonesa pamaso pa ife ngati kapena muli ndi welfare ya anthu yeti mulibe.
andale nonse mmazaoneka ngati kapena mukumva chisoni ndi Amalawi, koma chikhalireni chomukukhutisa mimba zanu. Iyi ndi nthawi imene Mulungu akanapemphedwa, kumupempha Mulungu kunena kuti azatipase mtsogoleri amene angakhale ndi welfare ya anthu. Koma taona kuti zipani zonse zosusa komanso zolamula, welfare imene mmakhala nayo ndi yoyang'ana m'mimba mwanu, yoyang'ana m'matumba mwanu, yoyang'ana za abale anu. Ife Amalawi mulibe nafe ntchito, ndipo inu simungamve chisoni nthawi ngati imeneja, malo mokuti muzitenga ndalama zanu ndikumakapepesa mabanja onse amene anaferedwa nthawi imeneja. Inu ndi pamene mmakakumana ku kabineti yanu ndikumapasana ndalama mwamuseri, ndalama zokwanira 160 miliyoni zidawonongeka. Andi chilungamo chake nchonena kuti mmenene ndimaziwira andale, ndalama zimene zidawonongeka kumeneko si 160. Iyi ndi filimu chabe Amalawi musakhulupirire. Ndalamazo zidapitirirapo pamenepo. Anthu andale ndi anthu woopsa, anthu okuba, anthu asataniki, anthu amene alibe chilungamo. Chomwecho ndikufuna ndigwirizane ndi anthu onse amene akunena kuti ndalama zimene adalandira zipani 10 azibweze, chifukwa imeneyo ndi taxpayers money. Mwachidule tinganene kuti anthu inuyo mwaba ndalama pa maliro, kunamizira maliro koma mukuba ndalama. Kodi ma 15 miliyoni mmalandirawo ngakhale kuti ndizonama, koma mwina tinene kuti ma 500 miliyoni mmagawanawo, mmagawana kuti chani, mmachita celebrate kuti nzanu wamwalira? Ndizomvesa chisoni kwambiri. Mmachita celebrate chani? Mmafuna kuti muonese mtima wotani kuti mwakwanirisa zimene mmafuna, kapena tinene choncho? Chifukwa sizikumvekatu kuti ndalama zimene mmakachita withdraw ku account number 1 izi ndikumagawana nonse azipani, mmagawana kuti ndalama zachani. Inalipo nthawi ina yakenso chipani cha DPP chidatenga ndalama kuboma ndikumakapangira zawo, adazibweza anthu atamang'ala. Nthawi inonse yakwana kuti inu anthu azipani mubweze ndalama zonse zimene mudatenga pa nthawi imene ya maliro a Saulo Chilima ndi anthu ena 8, chifukwa kumeneko ndiye kuba, kumeneko ndi kusalungama. Anthu andale ndinu anthu woopsa kwambiri, mwatiopsatu ife Amalawi. Ife tinkaona ngati nthawi imeneja mukulira zenizeni, mukulirira nzanu amene watisiya, amene anatisiya pa ngozi yomvetsa chisoni kuchikangawa. Koma inu zoona kumakapezeka ndithu kuti malo mokuti muzirira kumene kuja ndiye ndikumakalandirako ndalama. You want to tell me kunena kuti inu munalibe ndalama zanu zokuti mukanakhoza kuyendera kupita kumaliro? Munalibe ndalama zanu zokuti mukanakhoza kukapereka chipepeso? Ndiye chipano chipanicho ndiye chili patipo. Mukamanena kuti ife ndife azipani, ucheni uzipaniwo uli pati, kusiyana ndi kumatenga ndalama za enyake, ndalama za taxpayers money, anthu mene akuvutikira muno Malawi. Inu ndiye ndikukakambirana ndikumakaba ndalama zawo, ndikumakanamizira ngati muli ndi chisoni, kumakanamizira, kumakashaina, kugulira zovala pamene paja, kumakashaina pa maliro mene amakujambulani muja muzioneka ngati pali unity of purpose. You have left behind all your differences, lero mukupanga chinthu chimodzi. Yeti inali ndalama zimene zinakuchita ni unite, kuti aboma anachita extend an olive branch ndikuwapasa anzawo ndalama kuti bwerani muzatenge kuno ndalama zaphweka. Ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Kuona mavuto mene alili loli sizikanayeneranso kuti inu anthu andale muzikagawana ndalama. Sizoyenera zimene zozoya. Akanakhala kuti zimene ziwapangani munthu osauka mutammanga kale kuti waba ndalama. Koma iniyo popeza ndinu anthu olemera. That is why timanena kuti abale anga, anthu andale wanayikonza Malawi ngati dimba lawo loberapo ndalama. Muzaone mabudget mene amachitira pasi ku parliament, amakhala kuti apasana kale ndalama kuseriko.
lero ndi awa akukaperekanso extra 1 billion ku State House ati yoyonjezera yeti analandira kale over 1 chakuti trillion yokuti azipangira maluwa kumeneko yokuti azigulira zoguliragulira lero liyangodya within 6 months sinathe akukapasaso ndalama ina ndi ziko lomvesa chisoni kuyang'ana ma challenges amene ali muzipatala ma challenges azakudya fetereza amene kulibeko fetereza ndipo amene wamugula feterezayo ndiye kuti ameneyo ali ndi azibale yake mwina ku MCP ko lero magawana kumapereka 1.5 matumba 1500 kwa munthu mmozi ati chifukwa chokuti ndi wa MCP fetereza anthu akuzunzika kopsa ndipo tithokoze amene anabweresa mechanism yokuti anthu azigwirisa ntchito manyowa anthu ambiri kumalawi kuno adalira manyowa chaka chino kulibeko minister wacheyo wa agriculture kumuona angonenepa ngati nkhumba kusonyeza kuti wafikapo ndalama zafikapo ndipo inu anthu andale inuyo mulungu akuyendereni mwapaderadera akuyendereni akuzukuteni inuyo chifukwa sizoona amene anthu akuvutikira kuona katundu mene wadulira malata amene chishiti cha malata chimene munthu umachigula 60,000 lero achipanga double chafika mwina 90 chakuti 1000 chafika mwina 100 chakuti 1000 fanta amene anali pa 700 lero wadumpha wapita pa 900 mulungu amawaza khala pa 1000 palibe kothawira kwa munthu osauka palibe koma iniyo basi business as usual basi kumapanga zinthu zoyerekedwa lero ndi awa apolisi malomo kuti mukawapase ma uniform anthu mene akuzunzikira apolisi amba kumagulisana okha zovala kumabwerekana mwapereka kwa few individuals malomo kuti mukanatenga uniform ndikupereka kwa apolisi aziko lonse majombo ziko lonse china chilichonse koma inu ntchito ya apolisi inali yosiririka kalekalero tili ana lero ntchito imene jasomano yasanduka mwinaso wa G4S ali bwino ngati kuli munthu amene amazunzika kwambiri muno m'Malawi wafika uniform aje kumaonesa zigamba kumaperepeseka kumakangogula kalala yofanana ndi upolisiyo ndikusokesa ndiye ndi apolisi ya Malawi kuwaona uniform imene akuvala yomvesa chisoni kuwaona akamapita maulendo osiyana amachita kunyamulidwa m'malole ngati ndi ng'ombe zochokera ku chikwawa olomvula itabwera motani apolisi wamanyowa mmene momo mukanakhonzatu kupanga bwinotu izi zikungowonesera kulephera kwa usogoleri wa ku polisiko kuti tili ndi msogoleri amene ali manyaka amene samatha kuyimba foni kumuyimbira bwana wache ndikumuuza kuti ine ana anga akuzunzika ana anga akukumana ndizi usogoleri wolephera ndiye ngati akulephera bwana wanuyo inuyo mungazithe chifukwa bwana wanu tundu uja anapita zulo ku parliament ndikumakalephera kuyankha mafunso achimanga mungoziwa kunena kuti tilibe msogoleri chifukwa mwana wina aliyense amadalira bambo ache olo atamenyedwa amathamangira kwa bambo ache ndikukawuza kuti wakuti wandimenya ndiye ngati bambo ache wakulephera kumuteteza mwana wawo ndiye zingakhale bwa nzopangisa manyazi ndipo amene amamunamiza chakwera kuti zili bwino akumulakwira kwambiri munthu ujayo sanayenere kukhala president zinangobwera mwa accident zinangobwera chifukwa cha kulimbikira kwa uyu Chilima ndipo Chilima ntchito yonse ija Chilima anali munthu olimbikira Chilima ndi amene anthu anamudalira anthu anamumvera koma lero ndithu Chilima kukafa chonchija koma abale ziko silimayamika ndipo abwinode amamwalira dinsanga ine ndaonera kwa uyu Chilimayi amene anthu anakhala naye very eager komanso hope kunena kuti akhoza kusintha ziko linolo la Malawi ziko ili lasanduka tsopano ngati la sadaka aliyense angoba mmene angabere kuchokera kwa president ma ministers ache onse angoba palibe amene angokhala kumapanga za chilungamo koma aliyense angoba basi ndipo abale Chilima
Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.